Фи махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм я къыкӏэлъыкӏуэ къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Фэрокъуэ Софятщ. Республикэ парламентым къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэр щекӏуэкӏащ. Абы щыхэплъащ 770 гъэм тещӏыхьа республикэ бюджетым хуэгъэза законопроектым. Къищынэмыщӏауэ, зэӏущӏэм щащтащ нэгъуэщӏ дэфтэр зыбжанэхэри. Ар иригъэкӏуэкӏащ парламентым и унафэщӏ Чеченов Аниуар. Етӏуанэ еджэгъуэм ирихьэлӏэу финанс дэфтэр нэхъыщхьэм зэхъуэкӏыныгъэ зыбжанэ хэлъхьат. Апхуэдэу социальнэ страхованиемкӏэ фондым щыщу узыншагъэр хъумэнымрэ курортхэмкӏэ министерствэм яутӏыпщыну мурад ящӏащ сом мелуан щитӏрэ 100 000 щӏигъу. Абы и фӏыгъэкӏэ цӏыхухэр уасэ нэхъ пудкӏэ хущхъуэхэмкӏэ къызэрагъэпэщыфынущ. Бюджетым и кодексыщӏэм зэригъэлъагъуэмкӏэ, налогхэм щыщу процентитхум республикэ мылъкум къагъэзэжын хуейщ. Ауэ а зэхъуэкӏыныгъэр 770 гъэм лъэӏэсынукъым. Апхуэдэуи сом мелуанищэрэ 900 000 щӏигъу районхэм къыщынэнущ. Гъуэгу фондыр зэрагъэпэщын папщӏэ куей администрацэхэм къыхалъхьащ сом мелуанищэрэ 902 . Къищынэмыщӏауэ, жылагъуэ фондхэми къигъэзэжын хуейщ дагъэ-гъэсыныпхъэхэм хагъэкӏ налогхэм щыщу процентипщӏыр, къыхигъэщащ парламентым бюджетымкӏэ, налогхэмрэ финансхэмкӏэ и комитетым и унафэщӏ Ахъуэхъу Къанщобий. Декабрым и 13-м Къэбэрдей-Балъкъэр бюджетым теухуа ещанэ иужьрей еджэгъуэхэр зэхаублэнущ. Къызэралъытэмкӏэ, дызыхуэкӏуэ илъэсыр финансхэм дежкӏэ икъукӏэ гугъуу щытынущ. Абы къыхэкӏыу ахъшэ къызэрыдагъэхуэну ӏэмалхэм гулъытэ лей хуащӏынущ. Зэӏущӏэм зэрыщыхагъэщамкӏэ, социальнэ ӏуэхухэм хухагъэкӏ мылъкум и гугъу ящӏынукъым. Къэбэрдей-Балъкъэрыр электроннэ ӏуэхутхьэбзэхэр гъэзэщӏэнымкӏэ пэрытщ. Къалэн куэд зыгъэзащӏэ центрыр щагъэлъэпӏащ 1070 къыщӏыхьа цӏыхур. Псалъэм папщӏэ, гъэ блэкӏам центрым и ӏуэхутхьэбзэхэр къэзыгъэсэбэпар 2000 хъуауэрамэ, мы гъэм а бжыгъэр 902 000 нэсащ. Налшык къалэ дэс Тумэ Олеся ӏуэхутхьэбзэ куэд щагъэзащӏэ центрым дэфтэрхэр къищтэжыну къекӏуэлӏауэ арат. Икӏи пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэххэтэкъым тыгъэ къратынуи, центрым и унафэщӏым хъуэхъу псалъэкӏэ зыкъыхуигъэзэнуи. Олеся 1070 цӏыхуу къыщӏыхьауэ къыщӏэкӏащ. Унэхэмрэ щӏы ӏыхьэхэмрэ папщӏэ тхылъхэр гъэхьэзырыным центрым игъэзащӏэ къалэнхэм я нэхъыбэр теухуащ. Республикэм и Росреестрым зэрыщыхагъэщымкӏэ, МФЦ-м и фӏыгъэкӏэ ӏуэхущӏапӏэм и лэжьыгъэр икъукӏэ нэхъ тынш хъуащ. Нэхъыщхьэращи, чэзу зытрихьэхэр щыӏэжкъым. Илъэситӏ ипэ центрым ӏуэхутхьэбзэу 709 000 фӏэкӏа имыгъэзэщӏауэ щытамэ, нобэ а бжыгъэр 702 000 нагъэсащ. Абы и щхьэусыгъуэщ иужьрей илъэсхэм къэрал ӏуэхущӏапӏэ куэдым ӏэщӏагъэлӏ хэхахэр зэрыӏуагъэкӏар. Иджы абыхэм я къалэнхэри МФЦ-м щагъэзащӏэ. Республикэ унафэщӏхэм я мурадщ ӏуэхущӏапӏэм иджыри и къудамэ зыбжанэ Налшык къалэ къыщызэӏуахыну. Гъэм и кӏэ хъуху ӏуэхутхьэбзэ куэд щагъэзащӏэ центрхэр къыщызэӏуахынущ Бахъсэн, Прохладнэ къалэхэми, 770 гъэм Тырныаузрэ Май къалэмрэ. Апхуэдэу муниципальнэ ӏуэхутхьэбзэхэми елэжьын щӏадзэнущ. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэс зыбжанэхэм къриубыдэу МФЦ-м и къудамэхэр республикэм и куей псоми щаухуэнущ. Зэкӏэ центрым къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм нэхъ тыншу зэрыдэлэжьэфыну оборудованиещӏэхэр къещэху. Нэхъыщхьэращи, шынагъуэншагъэм, цӏыху къекӏуалӏэхэм теухуа информацэм и щэхуагъэм хэгъэхъуэным гулъытэ лей хуащӏ. Зыри гулъытэншэу блэкӏынукъым. Къапщтэмэ, ар къыщыхагъэщ республикэм транспортымкӏэ, связымрэ гъуэгу хозяйствэмкӏэ министерствэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым МВД-мрэ. Ахэр иджыпсту йолэжь Шынагъуэншагъэ республикэ зи фӏэщыгъэцӏэ проектыр гъэхьэзырыным. Къыхэгъэщыпхъэщ зэкӏэ лэжьыгъэхэр республикэ къалащхьэм фӏэкӏа зэрыщӏамыгъэхуэбжьар. Гъуэгухэм видеокамерэ 103 щагъэувакӏэщ. Абы щыщу щыр и хъуреягъкӏэ мэкӏэрахъуэ, жыжьэ гъунэгъу ящӏурэ трах. Камерэхэр щагъэуващ Урысеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ зэрызэгухьэрэ илъэс щиплӏ щрикъум, Зэгурыӏуэныгъэм, Абхъазым я утхэмрэ Родина кинотеатрым и бжэӏупэмрэ. Абы къагъэлъагъуэхэм ситуацэ центрым щыкӏэлъоплъ, онлайн щӏыкӏэуи, запись ящӏуи. Транспортымкӏэ министерствэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и МВД-мрэ зэгурыӏуэныгъэ зэращӏылӏащ центрым зэрыщыдэлэжьэну щӏыкӏэхэм теухуауэ. ӏуэхущӏапӏэхэр лэжьыгъэм пэрыхьэну я мурадщ гъэ къакӏуэм и пэщӏэдзэм. Дяпэкӏи камерэхэр щагъэувынущ Центральнэ рынокым, автовокзал етӏуанэм, республикэ къалэ сымаджэщхэм, къэрал концерт гъэлъэгъуапӏэм и щӏыналъэхэм. ӏуэхугъуэхэр и кӏэм нагъэблэгъэнущ 770 гъэ пщӏондэ. 770 гъэм и пэщӏэдзэм Налшык-Мэзкуу гъуэгуанэм тетыну мафӏэгущӏэр ирагъэжьэнущ. Абы теухуа зэгурыӏуэныгъэм ӏэ щӏадзащ Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэмрэ федерал компаниемрэ. Дэфтэрым зэрыщыхэщымкӏэ, федерал компанием сыт и лъэныкъуэкӏи цӏыхухэм я тыншыгъуэ къыщызэгъэпэща мафӏэгу илъэситӏ нэхърэ мынэхъыжьу гъуэгум трагъэувэну и къалэнщ. Абы и уасэщ сом миллиардрэ мелуан щихрэ. Мафӏэгущӏэм январым и кӏэм лэжьэн щӏидзэнущ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм Транспортымкӏэ министерствэм и лэжьакӏуэ Абазэ Хьэдис зэрыхигъэщамкӏэ, мафӏэгумкӏэ зекӏуэ цӏыхухэр мащӏэ хъурэ, абы компанием хэщӏыныгъэ къыхуихьмэ, республикэм и унафэщӏхэм ар япшыныну я пщэ къыдохуэ. Ауэ мафӏэгукӏэ зекӏуэ цӏыхухэм я бжыгъэр процентипщӏ къудейкӏэ хагъэхъуэ. хэбгъэхъуэфмэ, ар ехъулӏэныгъэфӏу щытынущ, къыхигъэщащ Абазэм. Абы зэригъэбелджыламкӏэ, цӏыхухэм я тыншыгъуэм зэрыхагъахъуэм къыхэкӏыу гъуэгупщӏэхэри процент тхущӏкӏэ нэхъ лъапӏэ хъунущ. Ауэ Налшык икӏхэм папщӏэ а бжыгъэр процентипщӏ къудейщ нэхъыбэ зэрыхъунур. Дапхуэдэу щымытами, Кавказ Ищхъэрэм икӏыу Мэзкуу кӏуэ мафӏэгухэм я уасэм елъытауэ нэхъ пудынущ, дыщӏигъуащ Абазэм. Къыхэгъэщыпхъэщ, а гъуэгуанэм ипэкӏэ илъэсым хуэзэу цӏыху 100 000 щӏигъу зэрыщызекӏуэу щытар. Газ цыпхъэр ди бий нэхъыщхьэщ. Апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэт хъыбарегъащӏэ акцэ щрагъэжьащ Налшык къалэ и езанэ поликлиникэм. Абы и къызэгъэпэщакӏуэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым узыншагъэр хъумэнымрэ курортхэмкӏэ и министерствэмрэ Газпромым ди республикэм щиӏэ къудамэмрэ. ӏуэхугъуэм къриубыдэу республикэм и щӏыналъэм хыхьэ сымаджэщу 203-мрэ абыхэм я къудамэхэмрэ щаӏэ хъыбарегъащӏэ стендхэм къыщыфӏадзэнущ газ цыпхъэм ущӏитхьэлэну щхьэусыгъуэхэмрэ абы ирибауэхэм япэ медицинэ дэӏэпыкъуныгъэ къызэрылъыгъэсын хуей дерсхэмрэ зэрыт тхылъымпӏэхэр. Акцэм и къалэн нэхъыщхьэщ ӏуэхугъуэ шынагъуэм зэран къихьхэр гъэмэщӏэныр. Мыпхуэдэ хъыбарегъащӏэ лэжьыгъэ къыхалъхьэну мурад ящӏат гъэ блэкӏам газым итхьэла цӏыхухэм я бжыгъэр куэд зэрыхъуам хэкӏыу. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт, хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэрытехьэ текӏыу языныкъуэ щӏыпӏэхэм уэс къыщесу щытынущ. Къес щымыӏэу щытынущ Дзэлыкъуэ къуажэм, абы щӏыӏэр зы градусым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градуситху щыхъунущ. Тырныауз къалэм махуэу щӏыӏэу зы градус щыӏэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм къес щымыӏэу щытынущ, хуабэр зы градусым щынэблэгъэнущ. Прохладнэ, Май районхэми шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр зы градус щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн куейхэми хуабэщ, градуситӏ щыӏэнущ. Къэщкъэтау пшэр техьэ текӏыу уэс къыщесу щытынущ, щӏыӏэр градуситӏ щыхъунущ. Налшык къали къес щымыӏэу щытынущ, хуабэр градуситӏым нэблэгъэнущ.